מיר געפינען זיך דא אין ערב חנוכה תשפ ג, בית מדרש דא אין פייוו טאון ווייסט ווי דאס איז פונקט, שיינע בית מדרש, אידן קומען זיך מחזק שוין גייט מנורה ערב חנוכה, ערב חנוכה, פריער געהאט א אינטערעסאנטע מעשה, כ'האב פריערט אויסגעקומען פאר סתם ביי איינעם האט גערעדט פון חברותות פון זאכן אויסגעקומען צו ציילן א מורא'דיגע מעשה פון הרב שטיינמאן, שוין פארציילט אסאך מאל, א מורא'דיגע רוח הקודש, א מורא'דיגע ענין. יהודי האט נישט געקענט סובל זיין עובר עבירה, האט געזען ברוח הקודש כל מיני זאכן, בזכות זיין עוסק זיין בתורה לשמה, בקדושה וטהרה ותמימות ובפשטות, זיך איבערגעבן פאר אידן, קיינמאל נישט געקוקט אויף געלט, אויף כבוד, נישט קיין עסן, טרינקען, שלאפן, קודש קדשים. בעלזער רב האט שוין געזאגט אויף אים גרויסע זאכן דער רבי סאטמאר. איז איך האב סתם פארציילט די מעשה, אינמיטן כאפ איך זיך אז ס'איז ממש מאת השם עושה זאת, ערב חנוכה די יארצייט זיינע, זיין זכות גדולות בקבר, זיין א מליץ יושר אויף אונז, און זיך אויך קענען פירן בקדושה, און זיך אויך איבערגעבן פאר כלל ישראל. אינטערעסאנטע זאך, אז דאכט זיך מיר ר' שמואל איז אוועק ערב פורים מיין איך. ווייסט מען חנוכה פורים דאס איז נצח והוד ריין ריין דלא מתפרשין עס גייט צוזאמען. ס'גייט אפיציעל אז מ'שלאגט זיך, אבער למעשה איז שבת אחים גם יחד כשמן הטוב, יעדער איינער זינגט זיין ניגון וואס ער דארף זינגען. ידוע פון רבי הערשעלע ליסקער ס'איז דא א צדיק פועה וואס דארף שרייען, ס'איז דא א צדיק שפרה. די הסבר נאר נאר אלעמאל איז דא די יוצר משרתיו השם ישמרינו, אבער די ענין איז זייער פשוט. למשל, דא איז דאך דא ליידער די ממשלת השמד. אוודאי דארף זיין איינער אזוי ווי גייט ס'גייט אריין אינעווייניג אזוי ווי הרב שטיינמאן, און ער פרובירט צו מאכן המתקת הדינים על רע במיעוטו אז די חוקים זאל זיין אביסל חשוב'ער. מצד שני דארף זיין ר' שמואל דער לוחם מלחמת השם מידת הגבורה, שטייט פון אינדרויסן און ער שרייט ס'נישט דא קיין פשרות ס'נישט דא גארנישט. און איינער פארשטייט דעם צווייטן, ווען נישט די שקצים ארום און ארום איז אלע זאכן דארף זיין בתיאום. דארף זיין א בעלזער רב א סאטמאר רב א חזון איש א רב קוק אלעס דארף זיין. מידת החסד מידת הגבורה עד שיבא הכתוב השלישי. יעדער דור דארף אלעס זיין במערכת צריך הכל. מילא איז טאקע זייער גוט ער איז אוועק ערב פורים, ער איז אוועק ערב חנוכה, אלעס די זעלבע זאך, דווקא חנוכה איז די מלחמה קעגן די יוונים קעגן קעגן די מתיוונים, צו ווייזן אז הרב שטיינמאן באמת איז געווען א לוחם מלחמת השם, נאר עס געמאכט אויף זיין אופן פון אינעווענדיג בדרכי נועם, אבער בעצם איז געווען א מלחמה, עס איז אלעס געווען הצגה. דאס איז וואס ס'שטייט טאקע ביי מרדכי הצדיק איז אויך שטייט אויך די ענין, אויף וואס שטייט אויף אים? אז ער איז געווען ווייל ער איז געווען געווארן קרוב למלכות, איז געווען גדולי ישראל שפירשו ממנו, ס'איז אלעמאל געווען די זאכן, ס'האט אזוי געדארפט זיין, און ס'דארף זיין ווער ס'שלאגט זיך, ס'דארף זיין ווער ס'מוחה, אלעס דארף זיין במערכת צריך הכל. אבער דאס איז גרויסע מענטשן וואס זענען מוכן צו צאלן פרייזן פאר דעם, אבער מ'דארף וויסן אז ווען ס'טרעט כבוד התורה, אפילו אויב אויף יענע וועלט וועט מען באקומען שכר, אויף די וועלט איז עס זייער מסוכן. ווער ס'האט נישט קיין פראבלעם, ווער ס'האט מסירות נפש און מיינט נישט משמים, בסדר. און כ'האב שוין גערעדט פון דעם ענין, יעצט גייט זיך די פרשה פון יוסף הצדיק, קרוב למלכות מיינט מען די מידת היסוד. מרדכי הצדיק, אין דעם ענין האט מען משמש געווען דעם תפקיד פון מרדכי הצדיק פון יוסף הצדיק, ער איז געווען דער משיח בן יוסף פון דעם דור, ער איז געווען דער צדיק יסוד עולם, אפילו נישט געווען פון דעם שבט, אבער וויבאלד ס'איז נישט משיח בן יוסף ממש נאר די בחינה, קען עס אמאל זיין פון א אנדערע שבט אויך. די קרוב למלכות מיינט מידת היסוד, דער מידת היסוד מוז אריבער גיין זאכן, אמאל האט די גדולי ישראל שלאגן זיך מיט אים, אזוי איז געווען ביי יוסף הצדיק, דערפאר האט געמוזט זיין גדולי ישראל זאלן אויסקעגן, דערפאר דא איז אויך געווען גדולי ישראל, גדולי ישראל, גדולי ישראל זאלן אויסקעגן, אבער מ'דארף וויסן אז באמת באמת איז געווען קודש קדשים וכל מעשיו לשם שמים, און מיר זינגען א ניגון לכבודו, ממש ווי מן השמים, פונקט גערעדט פון הרב שטערן, פארציילט א מעשה, מיטן כאפן זיך אז ס'איז היינט די יארצייט. דער ניגון האב איך געמאכט בשעתו ביי די אושפיזין פון אהרן הכהן, לכבוד אהרן הכהן, אוהב שלום ורודף שלום עושה ברית מקרבן לתורה, הלל אומר, און און דאס פאסט זיך אויף הרב שטיינמאן וואס ער איז געווען אויך די בחינה פון אהרן, ער האט געהייסן אהרן, כשמו כן הוא, אוהב שלום ורודף שלום עושה ברית מקרבן לתורה, די ארגון זיינע איילת השחר חברותא ועוד, וואס האט געמאכט מהפכות אין די וועלט, איש האמת והצדק, ער האט זיך געשלאגן קעגן גאווה, קעגן ישיבות מיט שולעס וואס זיי ווארפן ארויס בחורים און מען נעמט נישט אן קיין בחורים, ער האט קיינמאל נישט געקוקט אויף קיין שטותים, ער האט געהאלטן אז מען דארף מקרב זיין אלע אידן וויאזוי זיי זענען, אין יעדע ישיבה דארף אריין אלע בחורים, אין יעדע מיידל שולע אלע מיידלעך, און ער האט זיך געשלאגן קעגן די גאווה פון ראשי ישיבות און משגיחים, ער האט זיך געשלאגן פארן צדק אלע יארן. באמת יעצט איז אוועק יעצט די יאר פון רב טוביה ווייס, ער איז אויך געווען די זעלבע בחינה קודש קדשים איש האמת והצדק, וואס האט זיך אויך געשלאגן קעגן די גאווה פון די ישיבות. ידוע די קליפ פון הרב שטיינמאן ווי ער שרייט פאר די חברה וואס איז כאילו לשם שמים, גייווע גייווע גייווע. אזוי איז אלע צדיקי אמת, דער רבי סאטמאר און אלע צדיקים בחדא מחתא, אלע גייען מיטן זעלבן דרך התורה. אייבערשטן, ניצול ווערן פון גאווה און מ'זאל קוקן אמת פשוט העלפן אידן. איז האב איך געמאכט דעם ניגון אילו לומר ביים תלמידיו של אהרן, וואס דער וואס הרב שטיינמאן איז געווען דער האמבלסטן קהילה און ער האט מקיים געווען די אלע זאכן, און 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 כ'האב עס צוגעלייגט צו דעם פסוק למנצח על איילת השחר על שם די הייליגע ספר פון הרב שטיינמאן. אילו לומר הוי מתלמידיו של אהרן אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה אילו לומר הוי מתלמידיו של אהרן אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה אילו לומר הוי מתלמידיו של אהרן אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה אילו לומר הוי מתלמידיו של אהרן אוהב שלום ורודף שלום אוהב את הבריות ומקרבן לתורה אוי למנצח למנצח על איילת השחר למנצח על איילת השחר מזמור לדוד למנצח למנצח על איילת השחר למנצח על איילת השחר מזמור לדוד קיילי קיילי אוי למה עזבתני רחוק מישועתי דברי שאגתי קיילי קיילי אוי למה עזבתני אוי רחוק מישועתי דברי שאגתי. טאקע דאס איז די פורים איילת השחר וואס דאס איז ר' שמואל אויערבאך און ס'איז אלעס צוזאמען די זעלבע ענין, מלחמה להשם בעמלק, זיך קענען שלאגן מיט די יוונים און די מתיוונים, און טאקע באמת יעצט איז זמן פון חנוכה, קירוב רחוקים, די בחינה פון אהרן הכהן, מ'זאל קענען טאקע טון קירוב רחוקים באמת בדרכי נועם, און זוכה זיין צו אלע ישועות. זכותו יגן עלינו תורתו מגן לנו מאירת עינינו יעמוד צא בעדינו, זכותו יגן עלינו זוכה זיין צו אלע ישועות, און קענען גיין זיינע הייליגע וועגן.